Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Bang Oyes. Kali ini masih tetap di channel mancing Oyes. Oke, hari ini kita mancing di Bojonegara. Kita lagi cari-cari spot. Kita mau nyoba spot di pabrik apa ini namanya. Oke, mudah-mudahan hari ini banyak hasilnya. Tetap stay tune di channel mancing Oyes. Guys, tempatnya aduh panas. Iya. Yang saya carikan momen. Guys, oke guys, kita nyari spot lain lagi. Soalnya di sini ada lumayan susah, ikannya nggak mau makan. Oke, ikutin terus channel mancing Oyes. Jangan lupa di subscribe. Oke guys, oke, wassalam. Lanjut. Jangan lupa tuh terus ikutin mancing channel Oyes. mancing channel Oyes. Mancing channel Oyes. Channel mancing Oyes. Oh iya, channel mancing Oyes. Oke.
spot baru pertama kali. Gitu. Oke, guys. Oh iya bener ini yes. Bro, kita pindah di sebelahnya. Makan dulu bro. Kapannya apa?